Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka Pasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Muru urquchapas tiyakuni, muru urquchapis tiyakuni, ch'ullalla machayta michikuspa, ch'ullalla machayta michikuspa. Hatun sombreruyuq chayaramun, hatun sombreruyuq chayaramun, contribucionmanta tapuriwan, contribucionmanta tapuriwan. Rapa rapamantas unchichaypas, qaramantas urquchaypas, corregidor tapas manchanicho, satamistitapas manchanicho. Muru urquchapas Turaykuna, ñañaykuna, turaykuna, turaykuna, ñañaykuna, allinta uyariwaychis. Turaykuna, uyariwaychis, allinta uyariwaychis. Allinmi kashan imatachus hamut'asharqanchik, imatachus yuyarisharqanchik chayta. Corregidorpaq wasinta kunanqa waykuykapusunchis. Risunchis chikaqa. Haku, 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 haku. Ya chayarqamusqaña wayqanchis Pedro. Ya hamushanña. Ari, kunanqa chayarqamunña turanchis Pedro Vilcapasa. Paymin kunanqa rimarinqa. Hinaspataq turanchis Santiago rimarinqa chay qhipamantataq. Uyarisunchis chikaqa. Ayllu wamasikunaqa hina qhari hina warmi huk huch'ulla ejercitoman huñukurqanku. Chaymanta Manuela warmi ñawpaqman pusarirqan. Qharikunapis allin wakiykuchisqakama. Warak'ayuq, hachakunayuq, cuchillukunayuq, esparakunayuq, revolverninkunayuq, carabinakunayuq, wakinkunataq wach'iyuqkama. Warmikunataq unkunkupi chayqa chhaqay tukuy rumi maqllarisqa, warak'a aparisqa, q'ipinkupitaq kukata q'ipiyukuspa. Chhaqayta hinaraq paykunaqa, lliw chhaqay hina phiñasqallaña aykuyushanku. Wayqiykuna, panaykuna, manan munanchu sumaqpi rimariyta, nitaqmi munanchu tatiyta, kay maqanakuypi chaqay corregidor. Ari, imaraykutaq hina kashan? Chayraykun qalan allpanchiskunatan kunanqa huqarikapusunchis. Ari, allinmi kashan, allinmi kashan. Imaraykuchus qalan awilunchismanta machuranchiskunamantan qichurirqan qalan allpanchiskunata, anchaywanmi qhapaqyarqan kay corregidorqa qalantan chaykunata huqarikapusunchis. Allinmi kashan, allinmi kashan. Kay awar chunqa mistikuna hasta kunanpas warminchiskunatapas warmichakapun, ususinchiskunatapas manaraq ilaqninman chayashaqtin paykunaqa llama hina ñawsaqañachu hina hapipunku. Chayrayku wayqiykuna imachus rimarisqanchista qhawarisqanchistaqa juntashunmi, manataq sumaqpi rimariyta munankuchu chayqa. Allinmi kashan, wañuchun chay millay corregidor, wañuchun chay allqu hina wañuchun. Wañuchun chay yuraq allqu corregidor. Wañuchun chay millay allqu. Ari wayqiykuna, yachashanchis hina, sapankaykis yachankisña maymanchus purishanchis chayta, mayñantachus haykumushunchis chayta. Hinallataq phisqa chunka runaq chawpinpi kama, uq umalliqnin kan, chayqa pusarishunchis sapankanchis qhawanakuspa puririyta qallariyashunña wayqiykuna. Ari qallariyashunña, hakullaña, hakullaña. Wañuchun corregidor de Azángaro. Wañuchun. Wañuchun españolkuna. Wañuchun. Kunanqa chayamunñan, chayamunñan awqananchis suras. Akunaña wayqipanaykuna, hapimushunchis chaqay umalliq q'arata. Haku, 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 haku. Haku, haku. K'aspikunata apakusun. Kay wamasikunaqa tukuy kallpawan ch'aqwaykuspa waykuyushanku Asangaru llaqtaman. Chaykamataq cacique Diego Choquehuancaqa Asangaru llaqtamanta hark'akamurqan. España caballería mayunta chayqa lluqsimuspa yaqapas pachaq kuraq caballo sillamanta soltarukunawan lluqsiyamunku. Hamuychis kayniqman! Kaypiqa kunaqa firaquychis! Mirata! Ama manchakuychischu! Ay, ama manchakuychischu! Ñuqanchisqa ama kharkatisunchu! Paykunaqa idiota kanku, wañuchisun ñuqanchis. Ay! T'uqachikuspa t'uqachikusparaq. Chaqa ayllu wamasinchiskunaqa astawan kallpawanraq paykunaqa phawaykushkanku chay ukhuman. Llapa waynakuna, soldadokuna, pampaman thañarparichis, hinaspataq qaray wajina pampanta phawaychis, qaray wajina. Wañuytachu munankis. Phisqa chunka runakama haqayninta kallarunta umalliqnintaq sapankapi nuqataq ñawpaqta. Ichataq mari Pedro Vilcapasaqa ejércitonqa urqumanta hatun rumi chanqaysqapis kanman hinatam chayqa tukuymanta phawaykamunku. Tukuy imatachus ñanpi rikurqanku sarirparirqanku kama. Chaqay tukuy runakunawan maqanaykukuspa paykunaqa haykuykusharqanku. Llaqtamanqa wichay waraytaraq chayqa warak'akuspa paykunaqa chimpayrqushkanku. Wayqiykuna, ama mancharishunchu manañan balan ni polvoran kanchu. Alquta hinan siqushunchis. Imaynachus aqay corregidor Arriagata suqirqanku. Siqusqa karqan alqu hina Qusqu llaqtapi. Anchay hinatan Tupaq Amaru hinan siqushunchis kay corregidorta. Wakinkunataq fusilasqa wañupunku. Wakinkunataq k'irisqa pashaq kallpawanraq phawaykushkanku. Españolkunaqa umallik'isqa, chaki p'akisqa, lliw warak'asqa paykunaqa. ¡Alto al fuego! Hinaspam ancha kallpawanraq waykuyushanku. Pedro Vilcapasa! Amaña wañuchiwaychu! Ama hinata ruwaychu! Ama hinata ruwaychu, Pedro Vilcapasa! Rimari! Paymi corregidor sata! Pedro Vilcapasa. Rimari! Kachariy tiyuyta, imapaq hap'inki qan? Warmi kaqtillaykinan mana sipisaykichu! Pedro! Imaraykuchus qhasquypi wasayki chayraykunana! Rimari! Kacharichis. Maymi sata! Kacharichis. Wawqi Manan qanwan rimariyta munanichu. Pedro! Ama wañuchiwaychu! Ama wañuchiwaychu chaqa willasayki! Rato parlayari! Rato parlay! Maymi corregidor sata! Manaraq Awalqumuyashkayura! Parlasaq ama wañuchiwaychu! Parlasaq! Maypin kashan corregidor sata! Rimari! Wañuchiwaychischu! Rimari! Parlachu rato. Payqa qaylan escaparqapun! Manan kaypichu! Qankunaqa mana rikurqunkichikchu! Imaynan chayna Alquña rimay! Imaraqtinmi kacharparirqanki! Yawllaqwa! Rimari maypin kashankunan! Usqhayta! Mana rikunichu paytaqa maytacha ripunpis! Ama wañuchiwaychischu chaqanaykisñataq! Chayman Mana ñuqapis yachanichu! Ñuqa qhawarqamusaq! Maymancha rinpis! T'aqaychis chayta! Amapuni wañuchiwaychischu! Amapuni! Pedro! Willapayaway! Ama wañuchiwachunkuchu! Llaqta ukumanña phawayarqushkaqtinkuqa Pedro Vilcapasaq hatun kamachiyninpi ayllu wamasikunamanqa tukuy phiñakuyninwanmi mana imatapis manchaspa Asangaru llaqtaqa teniente corregidorpaq wasinta waykuyurqushkanku. Imaymanataraq ruwamunku. Punkunpis pampapi wikch'urayashkan. Paykunaqa chikuta aysarisqa, k'aspi aysarisqa, huk hayk'a fusilkuna aysarisqa phawayarqushkanku chhaqay tukuy runa. Lliw imaymanakunata hurqurqamuspa qasqan ukhukunapi kanaykuspan paykunaqa waqach'akuspa waqach'akuspa ch'aqwasparaqmi chay ukhupi kasharqanku. Pampachawaychis! Pampachawaychis! Manachu, manachu! Hap'iychis chay Amapuni, amapuni! Ama wañuchiwachischu! Chaqay corregidorpaq wasin ukhupi kashaspa cacique Diegoqa revolvernin makiyuq lluqsirqamun hinaspataq wichayman t'uqaykuchikun. Payshaq kallpawanraqmi t'uqaykuchikushkarqan. Chay p'unchayqa hinaspataq paykunaqa kunanqa kay hatun awqanakuypim tarikunku. Chaqayta hinaraq runapas hatun ch'aqwaypi kashanku. ¡Auxilio! ¡Auxilio! Imanashankismi? Kay qharikuna lluquyta munawan! Kacharichis yawkuna! Imanashankismi? Kacharichis carajo! Kacharichis! Kacharichis carajo, ha? Mana kay warmitaqa pipis llaminanchu! Kacharichis carajo! Kachari yaw! Ya wayqi, imamanta qan hark'akunki? Kachari ama rimapaychu hatari kayta mana! Imamantataq qan qhariychi? Mana nuqanchisqa españolkuna hinachu kananchis! Ha? Nuqa paraymi chay hark'akunki qan riki. Hatari kaymanta carajo! Kay sipasman ashka ashka waynakunan Angelicamanqa hap'irqunku. Hinaspataq wanturikunku. Chay español warmikunawan kuska aparparichipunankupaq. Imaraykuchus paykunaqa manan munarqankuchu kay ayllu masinchiskunawan kuska yuraq runakunata huñunakunanta. Chayraykun sinchi millay phiñasqallaña wikch'urqapunku Angelicamanqa. Payllaqta ch'aqwasparaq. Allintapuni, wayna Andrés hamunki. Imanashankutaq kaykunara? Allintapuni kaypi kashanki. Anchatapuni yusparakuyki. Uyarichis yawkuna! Mana nuqanchisqa españolkuna hinachu kananchis. Chay allqukunallan chhaynaqa. Aswanpis nuqanchisqa allinta purinaqa kunanchis, ha? Mana yachanki wayqi. Anata españolkuna warminchiskunata ruwaran. Pero mana chay allqukuna hinachu nuqanchis kananchis. Kunantaqku hark'akunki qan, eh? Hatari! Andrés! Imatan chay pasawan rimashanki? Usqhayta hamuy. Iskaykuya pasan chayqa. Cacique Diego Choquehuancaqa hap'iykusqa rikukurqan. Pedro Vilcapasaqa kawallunmanta uraqaspa corregidorpaq wasinman waykun. Chaypitaq mari imatachari rimamunqa makiwan makiwanmi haykushkanku kinsayuq. Ama chayta, ama chayta na kasuychu. Pasaq chay Pedroqa. Nuqawan kaytan munarqan. Angélica, ama sonserasmanta rimashankichu. Uyariway, Andrés. Hakusqayta. Ya, iskaparapusqaña chay corregidor. Ha? Imanayki? Maynintataq chay allquri escaparqun? Imanasuntaq kunanri, Pedro? Q'aya p'unchaychus kunan p'unchaychus hap'isunchis. Chay corregidorta manan aspas Andrés, awqayninchisqa tukukunqachu. Tupananchiskama. Españolkunapaqqa. Hap'isunmi manan makinchismantaqa hayk'aqpas ayqinqachu. Chaqay. Hap'illakunpuni chay allqutaqa. Haqay awqakuq. Sataqa kallpanchisqa manan hayk'aqpas llallisqaqa kanmanchu. Mana nuqanchispaq kallpa. Aswanpas uqchikanta samarisunchis. Haqay k'irisqa wayqikuna baleasqakunata hampisqa kanqa. Hampichimusunchis chaykunataqa. Qorawan hampiq wayqikunatan Aha. mink'akamusunchis paykunan. Paykunataqa hampinqa wayqiy. Allinpuni chaykuna wayqiy. Allinpuni chaykuna wayqiy. Hakullaña. Haku, haku. Haku ripusunchis. Amaña chay pasnawan rimaychu. Allinpuni wayqiy. Pedro Vilcapasaqa chaqay hina phiñasqa. Ejercitowan Azángaro llaqtaman waykuykuspataq mari apukunaman yusulpayninta taripachin. Hinallataq inti taytamanpis. Corregidor Lorenzo de Sadaqa usqhaytan kawallunsillamanta phawaykushkarqan. ¡Hey, indio zorro! ¡Hey! ¿Dónde queda tu casa? Habla, ¿dónde está tu casa? Emrenki, nuqaqta, wasi? ¿Sabes quién soy? Haqay urqupi uraqucha wasiyqa. Oye, ¿sabes quién soy? Mana yachanichu. Pues soy el teniente corregidor de Azángaro, don Ah. Lorenzo de Sata. Soy tu dueño. Ahora mata a una de tus alpacas y cocíname un asadito con tunta y papita sancochada. Tengo hambre. Apúrate, no estoy para esperar. Ah, teniente Sata. Nuqa paquchayta, qampaq? ¿Qué? Ama sichiwaychu. Asado munaqtiykiqa rantikamuy ari, rantikamuy. Cuidado, indio zorro, ven para acá. ¿No sabes quién soy? Mana yachanichu. Te mandaré a azotar por insolente rebelde. Hamuy, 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 hamuy. Qanchu suqayta munashanki kaypi. Kunanqa manan atiwaqchu. Manan atiwaqchu. Ichapis Pedro Vilcapasa nisharqan. Sichus Ese- huk q'arata rikunki kaypinaqa sipirquy mana imapis kanqachu nispa. Ichaqa nuqa sipirquykiman qanta, kuritan. Mejor, mejor me voy. No estoy para discutir con indios. Pasay, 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 lat'ay. Ese indio Pedro Vilcapaz ha envenenado la conciencia de los indios. Dios, es el fin. ¿Qué voy a hacer ahora? Lat'ay, lat'ay kaymanta suwa. Llawach'unqa, pasay, saqra. ¿A dónde llegaremos? Los indios han perdido el respeto. El fin del mundo está cerca. ¡No! Pasay, pasay, mana rikuyta munaykichu. Pasay, lat'ay, usqhayta, lat'ay. Kaymanta chinkay. Hinaspa chawpi p'unchay yaqapas Lampa llaqtamanqa chayaykun. Chayaspataq iglesia punkuman chimpaykun. Chaypiqa ñami saqa p'uchukapushkarqanña. ¿Qué hacen dignas señoras? Honorables caballeros. Rezando en la iglesia. ¿Quieren morir a manos del indio Pedro Vilcapaza? Ha tomado el pueblo de Azángaro. El gran corregidor está hablando. Escuchen, escuchen. ¿Qué dice? ¿Qué dice? Escuchen lo que está hablando. Ese indio rebelde está atacando a los españoles. Hay que prepararse. ¿En dónde? ¿En dónde? Viene de Azángaro y se acerca. ¿No saben que los podrá matar a ustedes? Ah, no, no, no. Señor corregidor, cuéntanos, ¿qué ha pasado? Sí, queremos saber. Sí, exactamente. Cuéntanos, ¿qué es lo que pasa? Escuchen, Queremos saber. escuchen. Abandonen el pueblo. ¿Por qué? ¿Por qué, señor corregidor? Tendrán que regresar a España si quieren salvar su vida. ¿Pero qué pasa? ¿Regresar No nosotros? podemos tener miedo a un indio. El Tenemos que indio, enfrentarlo. ese indio Pedro Vilcapaza, no perdona a los españoles. Los está matando como a perros. Puede ser, Somos, somos más fuertes. Somos fuertes. Un momento, señor noble caballero Lorenzo de Sata. Cálmese. Vamos a la casa del señor corregidor Vicente Oré. Vamos a platicar mucho mejor. Es que el indio zorro Pedro Vilcapaza ha tomado mi pueblo y eso me saca del quicio. Estoy desesperado. Tengo que matarlo a ese Vilcapaza. Sí, tenemos que matar. Justamente vamos a hablar. Nos están esperando los corregidores de Chucuito y Lampa. Vamos allá. Vamos. Acompañaremos. Acompañaremos. Vamos, vamos. Pedro Wilca Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.